Hi everyone, good morning to all of you, and tini hinkhe ang norokno kaisa sana hwnmani omo ani video kisa late wngwi thangkha. Tripura Police Constable Men and Women je eko 17 tarik ni simi, January ni 17 ni simi je police rally wngna tongmani Tripura Police abo postpone wngwi thangkha, and abo next buphuru wngno borok notification riyakho. Sipaijala, South Tripura and Gumoti district, o tinta district postpone wngkha. Oino district rok hwnkhe to postpone wngyakho. So jodi no a oino district rok bo postpone wngkha hwnkhe ang norokno update khai rwano. So norok postpone wng phano khasigwi tongbaidi, jotono practice khai tongdi, ta yakadi. Tangwi himale o date postpone wng phano omo to wngnai no wngnai, March o phano wngnai, April o phano wngnai, jephru phano wngwi mano. So tabukni simi norok ready tongdi, postpone wngo hwnwi norok khasiya rok, exercise khaiya rok ta tongdi, jotono tabukni simi no puila o jebo haikhe norok khasingmani, jebo haikhe norok exercise khai tongmani, abo haikhe no pura khasigwi tonglaidi. So aswkno sana muchungo norokno ang je puilani simi norok jebo haikhe running khai tongmani, jebo haikhe running khai phaimani, abo haikhe no tabuk bo norok serious nawini running khailaidi. So ta bathaklaidi, aswkno sana muchungo. Postpone wng phano kuno wngya, omo kaisa kaham opportunity se chini bagwi, chwngno teibo time rio, chwngno teibo chini yathek rok bwsak rok adjust wngna nango, kisa le khasikha hwnkhe running khaikha, exercise khaikha hwnkhe chini bwsak kisa le adjust wngna nango, aboni bagwi. So o swk time kwbangma hwnkhe to chini bagwi belai no kaham. So norok jotono running khai tonglaidi, pori tongdi, tei exercise khaidi. So aswkno, thank you.